Dwi'n rhan o'r tîm Cymraeg yn y coleg, a mae hyn yn rhoi fforwm i ni drafod materion Cymraeg sydd yn codi o fewn y coleg. Er enghraifft, datblygu cwricwlwm a trefnu gweithgareddau. Rwy'n i'n ffodus i fynd ar y cwrs y bothol yn hunan, ond mae'r hyder a'r sgiliau ieithyddol mae'r cwrs wedi rhoi i fi wedi bod yn hynod o bwysig er mwyn i fi parhau a ddefnyddio'r iaith Cymraeg ac yn defnyddio fe o fewn fy nysgu. O ran cymorth yn y coleg, mae yna nifer o gwahanol fathau o cymorth ar gael i ni. Mae yna rhaglen cryf datblygiad staff lle mae sgiliau ieithyddol yn gallu cael eu datblygu trwy ystod y flwyddyn. Hefyd mae'r adran cyfieithu yn hynod o bwysig er mwyn cyfieithu adnoddau newydd ar gyfer y cwrsiau dyn ni'n darparu.